Will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night? Luke 18, verse 7. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Persisting in Prayer was written by Amy Boucher Pye. Luke chapter 18, verses 1 through 8. Then Jesus told his disciples a parable to show them that they should always pray and not give up. He said, "In a certain town there was a judge who neither feared God nor cared what people thought. And there was a widow in that town who kept coming to him with the plea, 'Grant me justice against my adversary.' For some time he refused, but finally he said to himself, 'Even though I don't fear God or care what people think, yet because this widow keeps bothering me, I will see that she gets justice, so that she won't eventually come and attack me.'" And the Lord said, "Listen to what the unjust judge says. And will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? I tell you, he will see that they get justice, and quickly. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth?" Persisting in prayer. When Royston's daughter Hannah suffered a brain bleed that resulted in a coma, he and his family repeatedly turned to God in prayer. Over months of waiting, they clung to each other and to God. The family's faith awakened as Royston reflected, "Never has God felt closer." Throughout the ordeal, they were given a renewal of faith to persist in prayer, like the widow of Luke 18. Royston referred to Jesus' story in Luke's Gospel about a widow who continually sought justice from the town's official, which Jesus gave to illustrate that they should always pray and not give up. This woman appealed repeatedly to the judge, who in weariness finally relented. Jesus contrasted that uncaring judge with God, saying, "Will not God bring about justice for his chosen ones, who cry out to him day and night?" Although Christ's story addresses an unjust judge, the family members felt spurred on by it to pray for Hannah, asking the truly just and loving God for relief and help. They found themselves being drawn ever closer to him. Royston said, "As we seek God, it's almost as if we're the ones really waking up from our slumber." After many months, Hannah woke up from the coma and is slowly recovering. When we draw close to God, he hears our requests and answers according to his grace. He invites us to cry out to him day or night. I invite you to join me in praying. Loving God, we thank you so much that you're not like the unjust and uncaring judge, but rather that you love each of us with an unending love, and that you even gave your Son Jesus Christ for our sake. Help us, we pray, to love as you love. We ask this in the mighty name of Jesus. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. How can you turn your struggles into prayer? How have you seen God answer your pleas and requests? A retoktang a kmal meketeketang el omeklatk er a rengalek el kmo a music el kmal klou a ngerel a ngar er ngii a letemellii el mo er a ngalek el orrenges er a kmal klou a ngerel music er a bek el klebesei. Omesuub a mla ochotii el kmo a kmal klou a ngerel music el orrenges a ngalek er a bek el klebesei a klemengetel a taem el bek el klebesei el di lorrenges er a klou el music a ngalek e ng mekokil a ngalek e merael el mo er ngii a secherel. Aika kid a bebil er a secherel a kmal klou el ngerel a music el orrenges a ngalek me a ngii di el klou el chad er a bek el klebesei. Me a kot, A ngalek el bek el klebesei el orrenges er a klou el music a mo mesaul a bedengel. A klou el music el orrenges er ngii a rullii a brain er a ngalek el mo mesaul me a rengul me ng mo mesaul. E sel lebo el mesaul a bedengel me a brain er ngii me a rengul, e ng mo meringel a lolekoi er ngii a rechedam me a rechedil me a parents er ngii. Me a dirrek el mo diak el sebechel orrenges a tekoi. Mo diak el sal sebechel ungil mesuub. Me a lengar er a skuul, e ng sebechel mo mekngit a teng er ngii er a skuul, le ng mesaul a bedengel, e a bdelul a ngar er a music, e mla mo cheroid a uldesuel me a rengul er a skuul. Ongeru el secherel a loud music, klou el chelitakl a headache. Headache a rengelel a bdelud. A ngalek el meketeket el orrenges a meklou el ngerel a music, a mo blechoel ngar er ngii a rengelel a bdelul, e blechoel echerd a rengul a ngalek, le ng a brain er ngii me a rengul a obereod el mla mo mesaul me ng mo echerd a rengul a ngalek. Ongedei el secherel a loud music a impair concentration, tia tekoi er a Merikel. Impair concentration a melekoi er a bdelul a ngalek a brain er ngii el merael el mo meringel el omtab a tekoi me a belkul a tekoi. A loud music a tomellii a concentration er a ngalek. Me mo diak el sal sebechel ungil concentrate a tekoi, omolekoi er ngii, ng kora mesaul a brain er ngii el omdasu a tekoi, omtab a tekoi. Ongeua el secherel a loud music a insomnia, tia tekoi er a Merikel. Insomnia a melekoi er a ngalek el mo diak el sal sebechel ungil imiit a medal a bo lemechiuaiu. A bo lemechiuaiu e ng kora di mekekerkar, e ng tutau, me a lebekiis a tutau e ng mesaul a bedengel, e mo er a skuul mesaul a bedengel, e chetil mesuub. A music a kmal mesisiich a klisichel el sebechel, kmal mesisiich a klisichel kar. Kmal ungil tekoi a music, a ungil orrenges er ngii el ungil a klungel a ngerel. El sebechel a ungil chelitakl el sumechii a rengul a chad, e oroid a berraod er a rengul a ngar er a klengiterreng, e cheliseksek a uldesuel me a rengul a chad. E dirrek a ungil chelitakl a sebechel el mengel a chad, e dirrek el oleklii a uldesuel me a rengul a chad el oberaod er a uldesuel. Me ng uaisei el ungil tekoi a music, e ng di music okedeldaol. A tekoi er a chelsel a chelitakl a kmal okedeldaol. Me a klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek me ng okedeldaol. Klungel a sound el orrenges er ngii a ngalek, me a tekoi el ngar er a chelitakl a sebechel ngar er ngii a ltemellii er a omerellel a ngalek. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a music, e bo meduch el melilt a music el morrenges. E dirrek di lungil a klungel a sound el morrenges er ngii, me lak bom addict, e ng meringel a secherel a music. Omorrenges er tia el oungalek er a rengalek el mekekerei, me a rengar er a high school, e mo llach er tir, e mo olekebai er tir, me di lungil a klungel a music er a chelsel a blimiu. Kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a kngtil me a klungiolel a klou a ngerel music. Job vacancy announcement, July 3rd through July 24th, 2025. The Office of the Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following positions: State and Community Representative 2, full-time position, Airport Representative, part-time position. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on July 24th, 2025. For more information, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo State and Community Representative 2 me a Airport Rep part-time. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el mo nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a July 24, 2025. e a lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor, e mo mekedong er a Palau Visitors Authority el dengua er ngii a 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with strengthening family program session training and toolkit services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by SAMHSA Partnership for Success, PFS federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 30th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-41. Public notice is from July 15th, 2025 through July 29th, 2025. Bidding period will be from July 30th, 2025 through August 28th, 2025. Bid opening will commence on August 29th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Kede subed er a kemeldiil er a Uodelchad Ikloi Sermong Siabang Sinsak, me a le uaisei tia kede subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Remark E. Remengesau Junior, Odar er a Ikloi el Bruce Rimirch, me a Adelbai er Kesoaol, me a Rengechel Simon Derbai el kmo ng a delad e ta er kid er a Uodelchad er a Ikloi Ekelau Sermong Siabang Sinsak a mlo kedong er a Rubak el mo er a kemanget el ulengull er se er a ongeru el ureor el mle 15 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a le uaisei e aki mesubed er a rebek el chedemam el kmo ng mla mo ulterekokl a kemeldillel el mo er ngii er a Sebadong el eru el kebesengil a ongeai el buil, be kom di mo medengei e mo ngii er a klou e kemanget e kom a kaisubed el di mo tuobed er a uriul. Sign, Remark Tommy Remengesau Junior. Kedeb el subed er a kodall. Me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ucherbelau Lorenzo Edward el mesubed er a rechedemam er a secherel a ta er kid er a Omikbil Elma Oiterong el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a bedengel ngka el mechas a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a belsechel a kemeldillel el mo kot el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a ongeim el ureor el mo er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a ki mesubed er a rokui el kim kauchad el okiu a ongalek me a telungalek me a kebliil er a Babeldaob me a Eouldaob el uase di bo modengei e dongiil er a kemanget e kom a kaisubed e di mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ucherbelau Lorenzo Edward. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Chebas Paul Ueki, me a Mial el Pascasio Oiterong, me a Rengechel el Simon Derbai, me a Lormans Otobed, Victor Kumangai, Governor Ronnie Simer, kirel a kemeldillel a Omikbil el Elma Oiterong, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel ngka el mechas a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a kemeldillel el mo er ngii er a kot el kebesengil a ongeai el buil el ngii a ongeim el ureor, me aki mesubed e ouchais er kemiu el chedemam el ngar er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Eouldaob el kirel a tia el chelebuul, me kom di mo medengei, e a kom a kai el subed a mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, e a do olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sign, Chebas Paul Ueki. Subed er a kodall. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngiraitei Doctor Victor Yano, me a Obechad Yoshiyuki Sugino, Ubai Matthew Rudimch, Iromel Benedict Mengloi, Adelbai Rureor Bernard Ngiraibai, Rechetuker J. Watanabe, Madrabeluu Satoru Adachi, Adelbai er a Merab Felix Okabe, Umedib Kinsiano Obichang, Ngirailal Sixtus Belloi, me a Ulengchong Scott Yano, el mo er a rokui el chederir, el mesubed e ouchais er a secherel me a kemeldillel a ta er kid, e delad er a Kelebil Techur Siegfried, me a le uaisei a bedengel ngka el delad a mla mo terrekokl el mo tuobed er a 25 el kebesengil a ongeuid el buil, el di mo mengemeldiil er a Funeral and Santos Borja Memorial Chapel, el omuchel er a 9:30 er a tutau el mo 12:30, e tuobed el mo tuab er a bai er a Ngchemiangel, e mo churaked er a telial sils. Me a le uaisei a ki mesubed e olengit er kemiu el rokui el chedemam el mo kmo moutekangel el mei me dengesuir a Ubai Matthew Rudimch me a rengelekel ngika el delad er a Kelebil Siegfried er a William Siegfried me a rebebil er ngii er tia el chelebuul. Moutekangel nguu a ngesuim el mei er a basio er a mechesang. Me a le uaisei a ki mesubed er a rokui el chedemam er a Ngcheangel, Ngerchelong, Ngaraard, Mengiual, me a Melekeok, me a Ngchesar, me a Ngersuul, me a Oikull er a Irrai, Ngardmau, me a Ngeremlengui, me a Ngatpang, me a Imeliik, me a Oreor, me a Beliliou, me a Ngeaur. Moutekangel nguu a ngesuim el mei er sel sils er a mechesang. A rechedemam el mlo diak el sebechir el mei a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, sign, Ngiraitei Doctor Victor Yano. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me a le uaisei tia osisiu el subed er a kemeldillel a Kelebil Techur Siegfried, el ngelekel a mle Eubai Techur Ngerekui, me a Kermius tobed er ngii a tirka el rubak er a kebliil er a Chelilai er a Ngchemiangel er a beluu er a Imeliik. Me ngak el Melachelbeluu me a Ngirchelui Thomas Techur, me a Tucherur Eriu Kotaro, me a Ichad er a Ordomel Risao Bausoch, me a Rubeang Hiromi Nabeyama, a mesubed er a rechedemam er a Babeldaob me a Oreor me a Eouldaob el mo kmo a ta er kid er a Kelebil a Siegfried a mlo smecher er se er a 24 el kebesengil a ongelolem el buil er chelecha el rak me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldillel a mo terrekokl el mo er ngii er a 25 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak el ongeim el ureor el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel el omuchel er a 9 el klok me a tedobech er a tutau el mo sueleb me a tedobech, e tuobed el mo klou er a bai er a Ngchemiangel el ta el sikang e mo er a olekull. Me a le uaisei a ki mesubed er a rechedemam er aika el beldukl el beluu, me a Ngaraard e a ki mesubed er a Techur er a Ngelngii el uase mo subed er a rechedad e mei me a chelim er tia el chelebuul. Ngardmau e a ki mesubed er a rengelekel a Remasech me a Ngellomes el uase mei me a chelim er tia el chelebuul. E a Ngeremlengui e a ki Olturk er kau el President er a Senate el Hokkons Baules, me le mei e chad el beluu Madraisau Reked, me a chuodel chad me kim chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iramk er a Meori Iramk, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Dirralulk er a Ilong Udui, me a rengelekel, me a rengelekel a Ilemelong er a Allau Isidoro, me a rebebil er ngii el uase mei me de chelim er tia el chelebuul. Sola Imeliik e aki mesubed er a rengelekel a mle Obak Lubirikl el Telbong Baul, me a rengelekel a Mad er a Maurael er a Rose Skilang, me a rebebil er kau, me a rengelekiu mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki mesubed er a rengelekel a Ebibei Maurael, el rengelekel a Ngiromisaol Mad, me a Brenges Otobed er a Haimengel Mad, me a Ebil Iungel Doctor Ulai Otobed, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngedikes Maurael, me a rengelekel a Ngirokebai er a Sherman Daniel, me a rengelekel a Dirrainglai er a Auchel Felix Minor, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Iar Mokokil Maurael er a Josephine Antonio, me a rengelekel a Rulmii Obak, Rubeang Hiromi Nabeyama, me a Dirrengerkiu Korang Ngirbelkuu, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Obak Lubirikl Imrab Rengiil, me a rengelekel a mle Obak Lubirikl Alberta Rengiil, er a Anita Irei Suta, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Emelachelbeluu Tucherur Wilhelm Rengesuul Rengiil, er a Ernestine me a Ernestine Rengiil, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a mle Ngioi Siang Yuji, er a Clara Gates, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengelekiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a chuodel chad er a Terkiu el Brenges Ngirmeriil, me a rengelekem el uase mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki olturk er a Deborah Rengiil, me le mei e rengelekem er a Tuloi me a rebebil er ngii, me kim chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Augusta Rengiil el uase mei kau me a rengelekem me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngeaur Renguul, er a rengelekel a mle Dirratechemding el Ngirur Rebluud, er a Tina Bins, el uase mo subed er a rebebil er kau e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Me a rengelekel a Ngesenges Nakamura, er a Asoang Oiwil me a Ngetuai. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kebei Ngirengkui, me a rengelekel a Ngiradilubech er a Abil Dialul, me a rebebil er kemiu el uase mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Dirratrolii el Martha Matlab, me a rengelekel a Tulob Matlab el uase mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ubai Techur er a Kael Ongesii, el uase mo subed er a rebebil er kau, mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techedib Rebetuu er a Agnes Rebetuu, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngkud, er a rengelekel a Aiblai Kladik me a Gracia me a rebebil er kau. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Idolodaol Rii Baul, er a Governor Brownie Simer, el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me de chelim e de kaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Uodelchad er a Terkiu, Amad Baul Omeruul, er a rengelekel a mle Iungel el Benjamin Oitrong, er a Uchelbil er a Kumer el Sena Azuma, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Oitrong a Temrad, me a rengelekel a Uchelbil Oitrong, er a Chebas Paul Ueki, el uase mo subed er a rechedad me a rengelekiu e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Idolodaol me a Obaklubil er a Mel Angie Tebei, el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirauau me a Odrai Mariko Jackson, el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Ngirmir Basio Kiota, el uase mo subed er a rechedad e mei me de chelim er tia el chelebuul. E a Irrai, e aki e mesubed er a Rdialul Alons Kiota, me a Dil, me mo subed er a rechedad er a Esuroi, e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Oreor er a Ngerbeched, e aki dirrek el mesubed er kau el Iechadribukel me a Bechekeldil el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Meyuns, aki dirrek el mesubed er a Ngirongor el Ricky Mechol el uase mo subed er a rechedad e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Beliliou, aki dirrek el mesubed er a Edela me a Obechad er a Atmiu el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Ngirakidel el Joe Ngiramur, me a Dirrakidel el Martha Ngiramur, el uase mo subed er a rechedad me mei me dechelim er tia el chelebuul. Klemengetel a subed a uchul me a lsekum ng diak lobasech a ngklir a rokui el chad, e mousubes e mei me dechelim er tia el ulebongel sils er ngika el ta er kid er a Klebil, Techur Siprit, e sola e kmal betok a chelsang me a secher me a Olakomei, e di dekelatk el okiu a bltikerreng me a nglunguuch. A Dios lomekngeltengat er kid el rokui, sain, Melachelbeluu. Lmuut el tia tokubets el sbedek ngak el Uodelchad er a Terkeu, Brenda Brengs, Rengiil, Ngirmeriil, el mo er a rechedad er a Ngetkib er a Irrai, me ng sbadel a Remengesau David Oruk, me a Uodelchad er a Melong el Vicky Kanai, el mo kmo ng a chudelek er a Klebil Techur Siprit a mla mo smecher, me a kemeldiil a mla mo terrekokl el mo er ngii er a 25 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, el ngii a ongeim el ureor, el di mo er ngii er a Santos Borja Chapel er a 9:30 er a tutau, me a kulengit el uase mei me dechelim er tia el ulebongel el sils er a Klebil Techur Siprit. Tia dirrek el tokubets el sbedek el mo er a rechedad er a Beliliou er a Adelbeluu Augustin Mesebeluu, me a Obechad er a Ucheliou el Margaret Belesam, el uase mei me dechelim er tia el chelebuul. Betok a secher me a chelsang me a bo lakomei, e di dekelatk el okiu a bltikerreng me a nglunguuch. Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Uodelchad er a Tekriu el Brenda Brengs Rengiil Ngirmeriil. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher. Tia subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher el ultobed er ngii a Ngiraiobei Bailui Ngiratreked me a Ebil er a Lei Maria Rechucher el mo er a rechedal a Rechucher Tarimel er aika el beluu el beldukl er eou el kmo mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Rechucher el ngelekel el mle Iechad er a Metengel el Victor Olkeriil Rechucher, e a mechesang a mla mo terrekokl el mo er ngii er a July 26, Sebadong, er a bar a Maiberel er Oreor el omuchel er a 9 a.m. el mo tia el sils. Me a Ngiwal e ng sbadel a Ngiresechei Leo Ruluked Junior, me a Dilsechei Irung Lakobong, Dirramatecherang Takako Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Bokt, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Iechad er a Metengel el Arboi Louch me a Lilian Marsil, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Rengiil Medalarak, Nasrin Mekoll, me a Doctor Isau Mekoll, mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Rechucher. Oreor e ng sbadel a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kom er a Sena Asuma, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngaraard e ng sbadel a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemrang, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng sbadel a Siles Ngiraremiang me a Marcela Oluachel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng sbadel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, me a Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Irou Mai Arurang, Ebil er a Teblang Felista Besebes, me a Dilmoiuai Simeng Akuon, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el dimlak el mdu a ngklir bo lsebechiu el mei me dekaingeseu er tia el chelsang, e betok a mechesang me a secher me a lebo lak el sebechiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Osisiu el subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher el oltobed er ngii a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Bailui Ngiratreked, Adelbeluu Damian Ibelas, me a Ebil er a Lei Maria Rechucher, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl, Chedesbedall, Oreor me a Eouldaob, el kmo a ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Rechucher a mla mo terrekokl el mo er ngii er a July 26, 2025, el Sebadong, er a bar a Maiberel el omuchel er a 9 a.m. el mo tia el sils. Me a Ngcheangel e ng sbadel a Ngkeruker Jose, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngerchelong e ng sbadel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Iror Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, me a Ebil er a Teblang Feis Tabesebes, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Ingeang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ruchad Paulina Skang me a remerengel, Henry Euatel, Meribal Euatel, Jan Euatel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Desomel, me a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el mesubedel a Dirremtaui Uarangulitech, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Suki, Tinai Tarkong, e mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul, me a remerengel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Deskim Tutii, me a Iris Tutii, Oteo Tutii, Miranda Tutii, me a Loyola Disngebau, me a Jan Mengidab, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Erina Telmetang, me a Marciana Telmetang, Haruich Telmetang, Yusim Sato, me a Hatsko Sato, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singewo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Jesse, Osmond, me a Sandra Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Ibedul er a Elkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Timal Kloulechad me a Sandra Kloulechad Tulmau, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Jesse Lilau me a Jeffrey Tarkong. Tokubets el subedel a Ebil er a Lei Maria Ruch er a mo er a Tauchal Brownie Salvador, me a Regina Mesebeluu me a Erina Telmetang, me ngosukemam er tia el ulebengelel me a chelsengul a Ngirameres Tedil Kurt Ruch. Ngaraard e ng subedel a Ngiraubisiur Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Dwayne Tochi me a Laura Tochi, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Iobech, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a Felista Ulechong, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el tokubets el subedel a Ebil er a Lei Maria Ruch a mo er a Sie Orak me a Basilias Kras. Ngiwal e ng subedel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, a Dang el Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek. Dirrek el subedel a Isabela Ngirmang, mosubed er a rechad me a rengalek. Airai e ng subedel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng subedel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek. Oreor e ng subedel a Hermans Francisco, Dirrucheldak Ochob Keting Iraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el subedel a Lester Ruch me a Lydia Milang. Tokubets el subedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiratrang, el kmo lemei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelsang. Beliliou e ng subedel a Lou Edil Sepsis, me a Roman Ridep, me a Mercy Sims, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el medung a ngklir el medengei el kmo dekauchad bo lsebechem el mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem e mei e di deklatk er a nglunguuch. Sain, Fila Ruch. Subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Ruch, me a le uaisei e osisiu el subed er a cheldecheduch a loltobed er ngii a Kerai Kamsek Chin, me a Ucheu Bostor Remeliik, me a Mother Olebel Evans Sengebau, me a Paul Chin, el mo er a rokui el chedemam el ngar er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Eouldaob el mo kmo ng mla mo ulterekokl el mo er ngii a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Ruch el ngelekel a mle Balang Ngedengir Ruch er a Sebadong el 26 el kebesengil a ongeuid el buil el di mo er ngii er a Bara me a Iberel. Me a Ngcheangel a kim subed er a Rdechor Isimang Bandarei me a Ebil Ungilreng Takao el uasei mo subed er a rechedad er a Ngerdoko. E solang e a kuk Ngaraard e a kim subed er a Dilbuked Christina Salii el uasei mo subed er a rechedad er a Ngerdok me a rengalek Ngirarois Francis Kip me a Ebil er a Rois Mihaina Temarsel el mesubed er a Ngirchau Bisiur Kanai, mo subed er a rechedad me a rengalek. E mo subed er a Reynard Isao el uasei mo subed er a rechedad me a rengalek. E a kuk Ngardmau a kim subed er a Ngiroirem Dengelei Ibelas el uasei mo subed er a rechedad. E a Ngeremlengui e a kim subed er a Ngirutelchii Emiwo Mad el uasei mo subed er a rechedad. E a Ngiwal a kim subed er a rengelekel a Habechab, me a rengelekel a Abertang Temol, me a rengelekel a Chioko Peloi, me a rengelekel a Tosko Inacio, me a Augusta Sabo el uasei mo subed er a rechedad. A Irrai a kim subed er a Ngiraked Robert Ngirbelkuu el uasei mo subed er a rechedad. E a Oreor a kim subed er a rengelekel a Chedangel Remeliik er a Ilucheu Susana Dachelbai el uasei mo subed er a rengelekem er a Albina Dachelbai, me a rengelekel a Anoboru Remeliik, er a Vincent Remeliik, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Romarico Remeliik, me a rengelekel a Haruo Remeliik, me a dirrek el rengelekel a Baumert er a Lourdes Matlab, me a Claret Matlab, me a rengelekel a Iano er a Romaniano, el uase mo subed er a rebebil er kau, me a rengelekel a Baiei er a Akiati Manase, me a rebebil er kau, me a rengelekel a Klang Bada er a Jan Adelbai, el uase mo subed er a rebebil er kau, Antero Boisek, mo subed er a rebebil er kau, Mlamei Renguul, me a Lina Ongino, Desiree Ikesakes, el uase mo subed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Mateol er a Roberta Lou, el uase mo subed er a rebebil er kau me a rengalek, me a rengelekel a mle Dilbuked Joseph Batellei, er a Jennifer Koskelin Gibbons, el uase mo subed er a rengalek, me a rengelekel a Kmedrang Augustin, er a Dingilius Eugene Uehara, Junior Ngiraket, me a Kaila Siro me a rebebil er kau, me a rengelekel a Rebluud Faustino, er a Natalia Faustino, Tess Kolia, mo subed er a rengalek, me a rengelekel a Ngiromlei Tilei, er a Dirratamakong June Ito, me a Dirrengelluul Angeles Napoleon, me a Debedangel Saturnino Tewid, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Belloi Sengebau, er a Earl Benhart, me a Kedei Benhart, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Oikull Sengebau, er a Masami Sengebau, Ruby Sikich, Olikong Dominic Sengebau, Kenny Sengebau, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Francisco Morei, er a Dingilius Ignacio Morei, me a Piar Mengesau, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a mle Mechucheu Augusto Sengebau, er a Uduch Sengebau Senior, me a Ngirabiduul Madelmeduch Fred Sengebau, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Blemsum Mechelins Sengebau, a Chin, er a Helen Sengebau, me a Balang Meisai Chin, el uase mo subed er a rebebil er kemiu. Me a rengelekel a Agus, er a rengelekel a Toai, er a Mlechei Baunina Toai, el uase mo subed er a rengalek. Me a rengelekel a Chemau, er a Atekii el Teori Ngiraingas, el uase mo subed er a rebebil er kau. Me a rengelekel a Bomelemei, er a Jeanette Ito, Janet David, Jennifer Ngual Akira, me a rengelekel a Baulechong, er a Bernhard Baulechong, me a Mariana Apostol, me a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Mereng, me a rengelekel a Airoro Mihael, er a Theo Isamu, Obechad er a Ucheliou Elizabeth Isamu, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Ngetbong Ngirngesang, er a Kyoko Solang, Ngerchedok Nobuo, Elvira Blanc, el uase mo subed er a rengalek. Ki dirrek el mesubed er a Natsko Ngemelas, el uase mo subed er a rengalek. A Beliliou a ki mesubed er a Edburg Mabel, Edline Mabel, Solei Martina, Ucherkemur, me a Airuul Ngirngesang, Paula Dwight, Lili Remeliik, Marina Remeliik, me a Kuen Rekemel, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Beluong Tilei, er a Butelbai James Beluong, el uase mo subed er a rengalek. E a Ngeaur a ki mesubed er a Adib Angel Sali, me a Rechedkiud Shizuko Sali, el uase mo subed er a rechedad er a kebliil er a Tmiu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Rosang Katsuo, me a rengelekel a mle Ucherbuuch Delemel, er a Uchel er a Medeb el Warren Fukuichi, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek. E ng klemengetel a subed a uchul me aki olengit er tirke el chedemam el dimlak el medung a ngklir, me lak bo lemekngit a rengrir e mei me dekaingeseu er tia el cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Rechucher, el mo er ngii er a Sebadong el 26 el kebesengil a ongeuid el buil, el di mo er ngii er a bai er a Maiberel el ngar er a Oreor. E a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch me a bltikerreng. Kom kmal mesulang. Sain Kerai Kamsek Chin, Mechucheu Postol Remeliik, me a Deroleb Evans Sengebau, me a Paul Chin. A ileakl el subed a loltobed er ngii a Paul Chin, el mo er a rengelekel a mle Idesiar Tilei, er a rengelekel a Albong Tilei Ngirachedeng, me a rengelekel a Mobel Tilei, me a rengelekel a Kazuma Mengelil, e kmal betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechemiu el mei, e di dekelatk er a nglunguuch me a bltikerreng, e kom kmal mesulang. Sain, Paul Chin. E a ileakl el subed a loltobed er ngii a Mad er Oleb el Evans Sengebau me a Paul Chin, el mo er a rechad er a kebliil er a Ucheliou, er a Ngerchedok er a Beliliou. Aki mesubed er a Chesbangel Debedebek Esebei, Uodelchad Isikl Hika, el Telatk Maderengchar, Mihaina Erungel, Kiomi Ishida, Kalista Esebei, Berimun Okabe, Justin Esebei, Legislator Jennifer Akiwo el uase mo subed er a rechedad er a kebliil er a Omrekongel. Me a rengelekel a Ngirobong, er a rengelekel a Morngul, er a Marciana Obichang, me a Uchelbil Hilaria el uase mo subed er a rebebil er kemiu, me a rengelekel a Inglong Grace Nobuo, me a Lourdes Kiomasang, me a rengelekel a Remengesau Delutaoch, er a Timarong Remengesau, Mary Yutaka, me a Seberong Jenkins, Salome Remengesau, Esebei Remengesau, me a rengelekel a Sulisang Ngiradongs, er a Lucky Ngiradongs, Ikelau Ngiradongs, me a ngelekel a Elbuchel er a Augustin, me a rengelekel a Ikelau Katei, er a rengelekel a mle Rudel Iad, me a Dirrengas Motol, me a Baudong. A ileakl el subed, e aki mesubed er a Obirir el Julita Blibei el uase mo subed er a rechedad me a rengalek, e kmal betok a mechesang, me a secher, me a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch, me a bltikerreng, e kom kmal mesulang. Sign, Mother Olive Evans Sengebau, me a Paul Chin. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. Subed er a kodall. Me a le uaisei tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Ngeribkal el Timothy Irdimau, me a Dirribkal el Hiroko Sugiyama, Kekerel Techedib, me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos, Tmeuang Rengulbai, Uong Techur Rengulbai, me a Aibedul er a Idong Adolf Demei, me a Dilbedul Elizabeth Rivera, el mesubed er kemiu el dekauchad el chad el kirel a secherel a ta er kid er a Felix Merep, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl el mo tuobed er a Sunday, el 24 el kebesengil el chelecha el ongeuid el buil er a 9 el klok er a tutau, el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai, e mengemeldiil el mo sueleb me a tedobech, e mo er a olekull. Me a Oreor a ki mesubed er kau el Mekeu Grace Yano, e olengit el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Tokubets el sbedel a Ngeribkal me a Dirribkal a mo er a Rimuu Dominica Ngoriakl me a ta er ngii er a Dirribukel Miriam Isechal, e olengit el uasei mei me dechelim e dekaingeseu. A Beliliou, e aki mesubed er kau el Obak el Ol el Peter Napoleon, me a Dilbak Keiko Bedor, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Uchelriang Blesam, er a Pascuana Renguul me a Hulda Blesam, el uase mo subed er a rebebil er kemiu, e mei el ochad me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Osisiu el subed er a kodall a mo er a Sechelong a Sano Sebal, me a Dilsechelong el Gloria Kikuo, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. A Irrai, e aki mesubed er a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos, a mo er a Teresa Ililau, me a Ochedar er a Recheriu Rechekemur Ililau, e olengit el uase mo subed er a rebebil er kemiu e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E dirrek el osisiu el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos, a mo er a Techedib Kalistus Titus Reksid, me a Uodelchad er a Melkii el Reina Iluches, Dirrutecherar Kemril Medalarak, me a Rutecherar el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a Imeliik, aki mesubed er kau el Uchermelek el Tiruu Olengurbai el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e mei me dechelim er tia el chelebuul. E a ileakl el sbedel a Kekerel Techedib me a Uodelchad er a Aurebau el Ines Santos, a mo er a rengelekel a Dirratmeleu Mekesong, e olengit el uase mkasbesubed el ochad e mei me dechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengalek er a Ngeribkal el kmo mei me dechelim er tia el chelebuul, me a le uaisei aki mesubed er a Dirrasechedui el Rose Joseph, me a Dirrangerkebai el Paula Kumangai, Jewin Philip, Pascuana Flowers, Yora Demei, Julia Ringang, me a Lucia Santos, Jennifer Sugiyama, Dana Gibbons, Thelma Bells, Lazarena Tmetuchl, Melanie Ringang, Vivian Telei, Doctor Luisa Santos, Ina Rivera, Leola Tuelbang, Rosela Masami, Lorraine Diraibu Demei, Tiffany Rivera, Rowena Ubedei, Nadi Bonifacio, Claudia Rivera, Dirra Aspar, Karen Obiang, Flevin Tuelbang, Alex Suzuki, Johnson Demei, Bonifacio Berdong, Carson Ubedei, Tobias Umang, Steven Sugiyama, Antonio Borja, Benari Gibbons, Raymond Ngirngeluong, Leif Berdong, Mariano Borja, me a Auralf Ubedei. Tokubets el subedel a kekerei el techedib me a Uodelchad er a Urbau el Ines Santos, a mo er a Isidora Olkeriil, Emiko Ngiramerang, Marciana Midar, me a Carson Olkeriil, el uase mo subed er a rengelekiu me medechelim er tia el chelebuul. Tokubets el subedam a dirrek el mo er a rengelekel a Rengulbai, er a Dirrakltaliabed el Mengior Mesiochel, Meuang Rengulbai, Uong Techur Rengulbai, Rechedbang Skaruno Rengulbai, Johannes Rengulbai, Solomon Rengulbai, Remurang Rengulbai, el uase mo subed er a rebebil er kemiu me medechelim me dekaingeseu er tia el chelebuul. E tiang a di kemeldiil e omengkad el blals me aki olengit me a rebek el okdemaol me a redil me a rengalek bo el kldmokl el kirel a omengkad el blals, ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a tia el mo ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el merolar a delongeled. Me a da kom kmal mesulang e a Dios el olemolem el mengetikaik er kid el omekngeltengat er kid el rokui. Sain, Ngeribkal Timothy Ngirdibong. Lmuut el tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Tmeuang Rengulbai, me a Uong Techur Rengulbai, Rechedbang Skaruno Rengulbai, me a kekerei el techedib Timothy Ngirdimau, er a kodellel a ta er kid er a Felix Mereb, el mlo smecher er se er a July 9, 2025, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo terrekokl el mo tuobed er a Sunday, el 27 el kebesengil el 17 el buil er chelecha el rak, er a 8 o'clock er a tutau, el di mo er a Palau Funeral Home and Chapel, el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. E mengemeldiil el mo suelb me a tedobech, e mo er a olkull. Me tirka kid el chedemam a sbadel me a oikull, aki mesubed er a Ngiraitei Doctor Victoriano, me a Dirraurak el Mechelins Sato, el mo subed er a rechedad me a rengalek e me medechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a tungelel er a Irrai. E aki mesubed er a Rurudel el Dave Dengokl me a Dirrurudel el Martha Koshiba. E a Ngerusar e aki mesubed er a Dil Olikong el Teori Ngiraingas me a Olikong Lucio Hidemi, Ebil Risong Dirraiuong Beches, me a Modengesang Rekemesik el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me medechelim er tia el chelebuul. E a Ngeruluobel, e aki mesubed er a Uong Techur Rengulbai, me a Ebil er a Techubel el Ellen Eungel, e a Imeliik, e aki mesubed er a Rengulbai Yukiwo Etpison, me a Dirrengulbai el Sariang Tmatk, e a Chelechui, e aki mesubed er kau el Rechediol el Meo Tomei, me a Ebil Techebub el Kuie Anastasio, e a Oln, e aki mesubed er a Aikreked er a Idis, me a Ongetrui el Joe Reklai, me a Abel Hans Takao, el uase mo subed er a rechedad me a rengalek e me medechelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a ileakl el subedam a mo er a Dirrakerkur el Nona Lui, me a rengelekel a Ngirachelilai Singeo Teong, er a Abelitang Yoichi Singeo, me a Balang Ulang Wong. E olengit el uase mo subed er a rebebil er kemiu e me medechelim er tia el chelebuul. Tokubets el subedam a mo er a Edna Raymond, Camila Ngiraibuuch, Ngirngebkoi Roman Iyar, me a Mesengei Iyar, me a Tony Besong, me a Elmer Iyar el uase mo subed er a rebebil er kemiu me medechelim er tia el chelebuul. Ki dirrek el olengit er kau el Isidora Olkeriil, Emiko Ngiramerang, Marciana Midar, me a Carson Olkeriil el uase mo subed er a rebebil er kemiu e me medechelim er tia el chelebuul. E a tokubets el subedam a mo er a rengelekel a Rengulbai, er a Dirrakl ta el Iabed el Mengior Mesiochel, me a rebebil er ngii, e olengit er kemiu el kmo kmo mei me dechelim e dekaingeseu er tia el mo mengulebongel el sils er ngka el ta er kid. Ng di kemeldiil e omengkad er blals me aki olengit er a rebek el okdemaol me a redil me a rengalek me bo el kldmokl el kirel a omengkad er blals. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede kmal di mo kldmokl el kirel a omengkad er blals er tia el mo mengulebongel el chelsengul ngka el ta er kid el merola ngar er a delongeled. Me a da kom kmal mesulang e a Dios a lolemolem el mengetikaik er kid el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Bubble Dub Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at bubbledubwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Me a da kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, Me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmPalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el loia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. They're pulling out of LA. I'm Lisa Brady, Fox News. The Pentagon confirming more of the service members deployed during recent protests over immigration raids are being sent home as the city's mayor calls again for a full withdrawal. LA Mayor Karen Bass says there's nothing for the military to do in the city, stressing it's been roughly a month since any protest devolved into problems and saying 60% of those detained by ICE have no criminal record. Nobody's defending that you shouldn't remove people who are violent or rapists or in cartels. That hasn't been the issue. But I have always had a hard time believing that the woman standing selling pineapples is a hardened criminal, or the people who were gardeners or landscapers. The Pentagon is releasing the 700 Marines deployed to the city during unrest over ICE raids, saying their presence was instrumental in restoring order. Fox's Christian Goodwin. About half of the 4,000 National Guard members deployed to LA remain. The Trump administration releasing records from the FBI's surveillance of Martin Luther King's decades. A statement from King's family asks that the files be viewed with empathy and in their full historical context, adding that they support transparency but object to any attacks on King's legacy or efforts to undermine the achievements of the civil rights movement. A federal judge in Boston hearing arguments in a Harvard lawsuit accusing the Trump administration of illegally freezing nearly $3 billion in federal funding. The university's legal team says the government is violating its First Amendment rights. Now, the government lawyers countered that the school did not comply to ensure the safety of Jewish students on campus during pro-Palestinian protests. The Trump administration laid out a series of sweeping changes back in April in a letter to the school. It refused and filed a lawsuit. Fox's Lauren Green. America is listening to Fox News. On an NFL team to change their name again. President Trump is threatening to block a stadium deal between the Washington Commanders and D.C. officials if the team does not return its name to the Redskins. The president was serious, and it's part of the art of the deal, part of his negotiating skills. As you know, sports is one of the many passions of this president, and he wants to see the name of that team changed. White House Press Secretary Karoline Leavitt says President Trump gets involved in a range of issues his predecessors have not. It's unclear what steps the president president could take. Congress approved legislation last year transferring the site of the former RFK Stadium back to DC control as part of a proposal to build a new stadium for the franchise. At the White House, Jared Halpern, Fox News. The president also calling on Cleveland's baseball team to go from Guardians back to Indians. Both teams made a change after increasing public pressure over names and imagery considered offensive to Native Americans. He's best known as Theo Huxtable, the teenage son for eight seasons on The Cosby Show. Denise told you, right? Told me what? About this. Is that a decal? Malcolm Jamal Warner has died. He was 54. The Associated Press reporting on what officials in Costa Rica are calling an apparent accidental drowning yesterday afternoon as he was swimming at a beach there. Jamal Warner was vacationing with his family. NBA Hall of Famer Magic Johnson among those paying tribute, posting he and his wife were super fans of The Cosby Show and continued to follow Jamal Warner's career. A record day on Wall Street, not for the Dow, though, finishing down 19 points after a late sell-off. But the S&P with its first close above 6,300. The Nasdaq also with a record close, up 78 points after topping 21K during the session. I'm Lisa Brady. This is Fox News.